Children will live what they learn, so reason with one voice. The thing is that I don't want to be with somebody and not support them. I don't want to stop nobody. I don't want to do it. But at the same time, if mi know seh mi nah give that 100% support because mi nuh see based on connection and stuff like that. Mi nuh see. But that's how I make about financial. Well, my advice is, it's important to be somebody of some form of work. Whether it's a 9 to 5, self-employment, good way to money, is working, have something to provide. So, to me, the advice is that do the music thing as a hobby, as much as I do. If you just run, Because it's not just doing the record and song and people playing a party. Because that never did that before, right? But an artist really cost, like, the minimum it can cost to bust one artist, like, bust one artist, minimum of, like, 10. Like, bust one artist. Anything under that and a bust. And a busting, right. Because busting means to seh everybody know in Ireland, you know. Right, and that's the level mi a pree. Yeah. Right, right. If everybody nuh know in Ireland, so yuh nah get book pon show, yuh nuh really bust it. So yuh haffi play pon every radio station and yuh haffi have a promotion team. Yuh haffi have collateral. So, if yuh coulda do that as a hobby, write some music, do it thing, one and two producers, do a one-off song and still have him sing. That's important. You understand? That's important, right? Important to have a, ask him about the music, 'cause yuh tell mi seh yuh a artist and yuh waan bust up, yuh tell mi seh, wah best seh. So mi is a producer, yuh see mi? Yuh tell mi seh, wah best seh to yuh. Yeah, so my best advice to you would be to try to find out which producer dem like downtown or the one around the corner. Producer dem have So one nice salary can bust one artist. The only way one nice salary can bust one artist is if the artist a mek the nice salary and a produce money. You understand? Because if you a mek 50,000 a month, you will sacrifice and spend 30,000 for yourself, you know. One, like mi now, mi couldn't sacrifice that. Mi lifestyle, some a mi pickney dem woulda haffi hungry. Yuh woulda do that by yuhself. Yuh understand? So if yuh inna one good job weh yuh a get well paid, yuh can tek time and buss yuhself with ease. Other than that, yuh haffi find a rich producer. Weh wi area nuh know seh blouse and skirt, yuh know seh di youth a bad like specialist, dem inna buss, yuh know. Mi coulda just sign him. So right away him sign him, him buy one nice vehicle or him give one 2 million or whatever, and him seh, "Yo, sign di paper yah seh mi own yuh fi 3 year. Yuh sing fi mi," and whatever. And yuh do it 3 year then, yuh most likely go. All yuh haffi do is just make sure yuh plus sign for 3 year, 5 year, fi really start increase di food. Because if yuh cut, yuh could go flop on it. And dem tell all a dem seh, "Yo, don't play." Money, yeah, so man, do that, yuh know. Mi spend one 10 million pon yuh over one 5 year period. A buss yuh like I am. It just sound good. Yuh realize seh, yo, yuh have potential. Yuh just decide di one 10 million investment over one 6 year or one 8 year period. And by that time, yuh should have a higher pay. And important. Expect yuh fi loyal, 'cause if yuh nuh loyal, yuh know seh yuh go laugh and yuh know seh people go work. Yuh understand? That's what it is. So yuh can find all a dem big producer deh. Or as mi seh, if yuh have a nice 9 to 5 or any means of money making weh yuh know seh yuh can save yuh money and spend it pon yuhself. 'Cause yuh can work, yuh know. Yuh haffi have some people weh promote in di street and yuh have some people weh target radio station and some a target TV station and some a target all a di show promoter dem. That means that, yuh understand? I think it's a, how much fi dem one deh again? That's for 500. And what's your name? Information deh pon it, so. Stephanie. So if it's anything, you can give us a call, 'cause the information is on it. Yeah, yeah? Okay. So you don't have anything for you, what's his name? You don't have anything for yourself? Yeah, man. So what your name? G, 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 dem call. G? Yeah. Okay. Weh yuh sing? What kind of song yuh sing? Mi sing J. Sing J? Mi nuh over. Sing like nobody dem like that. A that dem call Sing J? Yeah. Between singing and DJ. Yeah, it's a in between. Okay. I make a big swing like. The song is number 4, I think. Yeah. Everybody love that one. Yeah, everybody love that one. Just send it to all your friends on Facebook. Him deh pon Facebook, yeah man. Any information yuh can't find, just call we. Right? And we can give you some links too. Yeah? Yeah, mi make it here. I think from here, yeah? I think Mavado vibe follow with him too. Me, Mavado, Cargo. What dem call that? G, G dem call. American Religion. That makes me feel. Alright, thank you. Alright, yes, yes, yes. Come check some of me. I'm gonna take everybody. I'm gonna take myself, all the little ones. Just rise up. Just rise, blessings. What do you have? My eyes. Come take my money. Jesus Christ. So which one I think? Eh? No man, a video mi a video, yuh know. Oh, okay. So the whole I think the whole I a go. Bojo, you alright? Yeah? Oh, Bojo. And him just rise up. Yeah, mi tek a hold a yuh. Yeah. Yeah, man, walk, man, walk. Yeah. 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 Walk go back so. Oh, muggle, yeah, muggle. Oh.